Chi teˇ pawˆ le naˍ manˇ maˇ g'a keu leh, kaˇ g'aꞈ paˍ กาแฟ keu piˇ ve oˇ nyi. Kaˇ g'aꞈ paˍ k'awꞈ peꞈ kaꞈ shehˆ htehꞈ awˉ htehꞈ k'ai law vaˬ. กาแฟ กาแฟ ca vehˆ dawˬ la ve le กาแฟพันธุ์ไทย ครึ่งราคา g'a leh naˉ. กาแฟ dawˬ aˉ leh k'o yoˬ le, ceˇ shehˆ awˬ te aˉ leh, ceˇ haiˇ awˬ te aˉ leh, venˇ paˍ paˇ awˬ te leh ceˇ maˬ k'o yoˬ mehˍ. กาแฟ ca vehˆ dawˬ aˉ laˇ mehˍ. Mehˆ maˇ mawˬ daꞈ le, mehˆ kehˬ maˇ keu. Laˇ k'oˍ kehˬ awˬ ha tcuhˉ htaꞈ shaˍ. K'awꞈ piˇ, awˬ caˇ laˇ hpehꞈ. K'awꞈ nyi yoˬ ve a. Aˉ k'oˍ nyi leh yoˬ. Nyi ma kaꞈ nyi k'ai le naˍ. Nyi k'awꞈ te k'awꞈ hui. กาแฟ dawˬ aˉ leh k'awꞈ yoˬ teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ miˇ ma gaˇ daꞈ, guiˇ daꞈ, naꞈ uˉ te daꞈ, diˇ daꞈ, yaꞈ daꞈ mehˆ k'o, shu aꞈ ca k'oˆ daꞈ kuiˬ g'a cawˬ, shu paˇ g'a gaˬ le le. กาแฟ dawˬ la ve le. กาแฟ k'awꞈ dawˬ aˉ leh k'awꞈ yoˬ mehˍ. Ceˇ maˬ k'awꞈ yoˬ. Kanˉ kaꞈ teˇ pawˆ ve le. Mission complete k'oˆ ve awˬ hk'e, kanˉ te la ve. Oˬ, naˉ le awˬ hk'e, oˬ, ceˇ shehˆ awˬ le. Saˍ laꞈ lawˇ lo ca hpfuhˇ daꞈ ve, mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ awˬ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ, saˍ laꞈ ca hteˇ le, saˍ laꞈ lonˉ ca hteˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ zaꞈ law mehˍ. Hk'e te leh, bon a ga ca lawˬ piˇ la, awˬ chawˇ ca te piˇ la ve le. Gaˬ peuˬ awˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ. Venˇ paˍ paˇ awˬ mawˇ saˍ ma naˇ hkaˇ bon awˬ chawˇ teˇ g'aˇ suh ve, ca leh k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh, hk'e te k'o lehˬ, บ๊ายบายเชียงราย te leh Ceˇ maˬ k'oꞈ e mehˍ le. Oˇ hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui hk'e กาแฟ teˇ peuˬ mui dawˇ shaˍ. Mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ sheˍ law le, mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ mvuhˇ yehˬ ve, mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh, กาไฟฟ้า chi geh jaˇ law le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ Ceˇ maˬ suhˍ naˍ riˍ tawˆ la ve, nawˇ ceˇ shehˆ gaˬ ve kaꞈ, teˇ chi naˍ riˍ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ law le. Naˆ suhˉ piˇ a k'o le, peuˬ to teˇ ha shehˆ chi teˇ ha awˇ chi taˆ ve, saˍ ma naˇ hkaˇ bon k'o le, bon hto yawˇ kawˆ jaˇ taˇ te taˇ te k'ai k'ai te k'oˆ laˇ ve le. Kaˇ g'aꞈ ve k'oˆ ve mehˍ le, yawˇ aꞈ te ve maˇ heˆ le. Hk'e yoˬ mehˍ le, awˬ leuˉ k'ai law. 55 hk'e geh 53 นาที hk'e k'o hk'e, naˆ tsuhˇ naˆ yawˇ hui gaˇ k'o teˇ pawˆ mvuhˇ biˇ paˍ paˇ awˬ le. Shehˆ miˬ suhˍ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ aˉ ve mehˍ. Mvuhˇ kaꞈ ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ la le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ ca mui daꞈ, naˆ uˉ ca te daꞈ la mvuhˇ kaꞈ le, chaw suh kuiˬ yaꞈ naˉ, awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ la. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ k'awꞈ hui gaˇ law k'o kaꞈ hpfuhˇ a maˇ jaˇ mehˍ le. Hpfuhˇ a maˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ le awˬ pon yuˬ laˇ ve le. A hk'e le piˇ la teˇ mehˍ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ vuiˬ a ve leh, awˬ bon a mehˍ le. Aˬ miˍ chaˆ hpu g'a ca cawˇ leh naˉ,